Każdy, kto grał w Gotika, zna to uczucie. Wchodzisz do jaskini po walce z potworami i cisza. Tam nic nie ma, ani śniącego, ani znaku, nic. Pusta skrzynia, jakieś grzyby i myśl. To już wszystko? A co jeśli to nie twórcy zawiedli, tylko narrator opowieści? Wydaje mi się, że rozkminiłem jedną z największych ciekawostek i tajemnic Gotika. Dziury gotikowe mają swoje odzwierciedlenie również w fabule. Oczywiście gra przechodziła duże zmiany, więc to nic dziwnego, że zamiast dopracowanego, pełnoprawnego tytułu mamy szczątkowe informacje i niedopracowane zadania. Spora ilość wyciętego albo zmienionego kontentu dziś jest jedynie marzeniem, na które wszyscy patrzymy w starych wersjach gry 0.94 i tak dalej. Chodzi mi o aspekt fabularny, o coś, na co się zwykle nie zwraca uwagi, a pierwsze wskazówki odkryjemy już na początku pierwszej części Gotika. Co to za tytułowy detal? Powiem wam prosto z mostu. Historia bezimiennego została nam opowiedziana. Przez kogo? Przez Xardasa. Xardas jest narratorem wydarzeń mających miejsce w bliżej nieokreślonym czasie. Okej, na podstawie instrukcji do Gotika III szacuje się, że około 1000 lat po przyzwaniu demona, zwanego przez ludzi śniącym. Aby uniemożliwić im ucieczkę, król wysłał swych najpotężniejszych magów, by ci otoczyli całą dolinę czarodziejską barierą. A ja byłem jednym z nich. Xardas nie uczestniczył w wielu wydarzeniach z życia bezimiennego, dlatego nie znamy dzieciństwa, wspomnień i ogólnie przeszłości naszego bohatera. Za to nekromanta zna wydarzenia z kolonii, pobieżnie te, które bezimienny bohater spisał w dzienniku. Dlatego trochę sobie bazuję na domysłach, zupełnie jak ja w serii Gothic Teorie i Gothic Rozkminy. Xardas nie był naocznym świadkiem tych wydarzeń, natomiast był osobą, która ma tendencję na przykład do tego, żeby ukraść jakąś książkę i schować ją na farmie Sekoba. Jeżeli uznał coś za nieważne w tej historii, po prostu tego nie ma. Jest najpotężniejszym magiem, a zarazem człowiekiem, który bardzo filtruje rzeczywistość. Zdaje się przyjmować tylko to, co istotne, a resztę kompletnie odrzuca. Przynajmniej w Gotiku I. W dzienniku bezimiennego bohatera są zapisane szczątkowe informacje, to gdzie się udał, co zrobił i dla kogo. Jednak nie znajdziemy tam wielu ciekawostek dotyczących świata, ani wzmianek o jakichś pokonanych potworach, czy zdobytych drogą eksploracji przedmiotach. Dlatego w grze mamy puste jaskinie, bezsensowne przedmioty i urwane wątki, wśród których najsłabszy, choć najważniejszy jednocześnie, zdaje się być wątek przyjaźni bezimiennego bohatera z 4 przyjaciół. Zdecydowanie brakuje tam jakiejś emocjonalnej więzi, jednak zakładając, że historia jest opowiadana przez Xardasa, jest to całkiem zrozumiałe. Raczej nie darzył on równym szacunkiem co bezimienny czy przyjaźnią przedstawionych postaci, które, jakby nie patrzeć, odgrywają ważne role dla Beziego. Xardas nie odwiedził raczej wszystkich lokacji w kolonii lub odwiedził je dawno temu. Jeżeli gdzieś nie był albo po prostu nie znalazł tam nic interesującego dla siebie, to dla niego miejsca puste fabularnie. Za to nie brakuje jednocześnie w Gotiku I miejsc, które są puste jak arena orków dla nas, a dla takiego Xardasa mogły być interesujące, bo je sobie badał. My przechodząc z Gotika nie mamy tam żadnego konkretnego celu podróży. Poza tym narrator opowieści zna kilka ważnych dla kolonii postaci jeszcze sprzed czasu rozłamu na 3 obozy, co tłumaczyłoby ich ważniejszą rolę lub bardziej dopracowane konkretne charaktery względem innych NPC-ów. Były arcymag kręgu magów ognia nie wie, jak wyglądał każdy jeden pojedynek bezimiennego bohatera, dlatego pobieżnie traktuje w opowieści wszystkie przyziemne pojedynki, z którymi mierzy się codziennie większość mieszkańców kolonii, szczególnie tych opuszczających obozy. Pojedynki z jakimiś sierwojadami, kretoszczurami czy nawet z bandytami. Pozostawia jedynie godne zapamiętania najważniejsze losy protagonisty: pokonanie królowej pełzaczy, zbieranie kamieni ogniskujących, przyczynienie się do nieudanego rytuału przyzwania śniącego, a później w 4 rozdziale opowieści poznaje nas sam, aż do wypełnienia się proroctwa o świętym nieprzyjacielu,
Dlatego historia od czasu odnalezienia Xardasa i wykonania jego pierwszych zadań dzieje się szybko, ale jest zagęszczona, spójniejsza i bardziej konkretna. Nekromanta przyczynił się do tego, że bohater nosił konkretny miecz i zbroję, co ma przełożenie m.in. na przerywniki filmowe, a także do tego, że to on wygnał Śniącego z naszego świata. Co ciekawe, tutaj również wybór obozu może być opcjonalny i tylko dlatego, że w perspektywie opowiadania historii po jakimś tam czasie jest nieistotny. Obóz na bagnie upadł w momencie, gdy okazało się, że bractwo oddawało cześć demonowi. Reszta obozów, gdy upadła bariera, choć według mnie największy i najstarszy z nich, przestał się liczyć, gdy zawaliła się stara kopalnia. Brak umiejętności związanej z alchemią czy kowalstwem na jakimś konkretnym poziomie może wskazywać na to, że według Xardasa nasz bohater był myśliwym lub złodziejem, bo tylko z tych profesji możemy się uczyć i kształcić, rozwijać w tych kierunkach. Jakkolwiek by to nie brzmiało w kontekście bycia złodziejem. Niczym w dobrej książce mamy rozdziały, które przenoszą nas fragmentami do danego etapu bohatera przez rozwinięcie aż do zakończenia historii. Możliwe jest również, że historia Beziego opowiadana jest na etapie startu drugiej części Gotika, bo Xardas w intro do Gothic 2 mówi w czasie teraźniejszym. Jest słaby i wiele zapomniał, ale żyje. Uzupełniając tę moją paplaninę, której pewnie część z was ma już dosyć, Arcymag Ognia nie tylko czegoś nie wie, ale również może nie chcieć tego opowiedzieć, znając jego charakter. Nie wiemy, komu to opowiada. Czy nam, czy opowiada to jakimś adeptom magii, może jakimś kronikarzom albo historykom, czy może to jest po prostu książka pod tytułem, nie wiem, Droga Świętego Nieprzyjaciela, czy przeinacza fakty w tym dziele, czy tam w tej opowieści dla własnej korzyści, czy podkoloryzowuje, czy raczej opowiada tak jak było. W drugiej części Xardas nas ocalił, wyciągając nas spod sterty głazów i potem się okazało, że miał w tym swój cel, ale tutaj również będzie podobny schemat. Nie będziemy znali wszystkich decyzji Beziego, podjętych kroków i nie wszystko co znajdziemy będzie zdawało się mieć sens. Dlaczego? Bo historia Świętego Nieprzyjaciela jest opowiadana przez osobę, która z nami uczestniczyła jedynie szczątkowo, a nie w 100%. Oczywiście ten pion fabularny z końcem na dworze Irdorat się nie zmienia, ale możemy też wybrać różne gildie, też poprowadzić jakoś inaczej postać. To są rzeczy, które po prostu w kontekście opowiadania historii o kimś, kto przepędził znów Beliara z tego świata, nie mają znaczenia. Najważniejsze jest tylko to, że jest to proroctwo orków, jest to wygnanie Śniącego, pokonanie na dworze Irdorat Smoka Ożywieńca. Chyba największą kontrą do tej całej teorii jest to, że bezimienny bohater na sam koniec gry wypowiada jedno zdanie o tym, że jego historia miała się dopiero rozpocząć, ale jeśli Xardas opowiada to z czasów drugiej, trzeciej części czy tam którejś, to całkiem możliwe, że te cechy bezimiennego, które widzimy włącznie z głosem, również nie zostały ominięte przez wspomnianą przeze mnie filtrację. Xardas tym tekstem idealnie domknął narrację, a w całej opowieści liczyło się tylko jedno – wypełnione proroctwo orków. Przynajmniej jeżeli mówimy o pierwszej części Gotika. W trzeciej części wszystko się oczywiście zmienia, ale gadka o trzeciej części to nigdy się dobrze nie kończy. Historia Bezimiennego jest opowieścią tyle, że widzianą przez oczy gracza, a tego typu historie z kolei często upraszczają albo pomijają drobne detale. Mam nadzieję, że ten detal nie umknął graczom i o tym podyskutujemy. Ot taka moja rozkminka na dziś. Niestety przesunęła się o jeden dzień, ale mam nadzieję, że czekaliście. Może dlatego po tych wszystkich latach, gdy słuchamy Xardasa, nadal mamy ciarki, bo to nie jest tylko postać, bo to jest ten, który opowiedział nam całą tę historię. O bogowie, ten głos! Mam ci jeszcze raz pokazać, kto tu jest szefem? Na skraj urwiska sprowadzono kolejnego więźnia. Nie wiedział, co go czeka, a to właśnie on miał wszystko odmienić. Z pomocą Inosa pokonałeś potężnego wysłannika zła, a ja przejąłem całą jego moc. Odkąd opuściłem krąg ognia, było to moim jedynym celem.
To, co nie udało się w świątyni śniącego, dokonało się teraz. Beliar wybrał mnie.